Zoo siab cov me phooj ywg, ntawm no kuv yog Txhiaj Pov Xeem Vaj hais tawm hauv teb chaws Amelikas. Hnub no yog hnub vas thib 4 ntawm lub 10 hli ntuj xyoo 2024. Hnub no kuv coj peb mus tham puag pem lub tsev uas ncho ncho pa pem na, qhov tias tham pem no ces nruas hnov nruas thiaj li tsis to qhov na. Es kuv rau taws kom sov me ntsis tso peb mam tham na. Ces hnub no kuv los mus tham txog lub teb chaws Nplog no mas, lub teb chaws Nplog no mas kuv los muab qhov no coj los mus tham rau peb kiag ntag. Lub teb chaws Nplog no no ces yog yuav muab hais ces lub teb chaws Nplog no nws av tib si es peb muab ua kom nws xwm fab xwm meem no ces nws muaj 91,400 square miles, nws muaj li ntawd na. Ces yuav hais txog ntawm av no ces thiab ntawm dej qhov twg ntau dua no ces muab hais ces av ntau dua dej tsawg. Av no ces nws muaj 97.47% nyob rau hauv, ho dej no ces nws muaj 2.53% nyob rau hauv lub teb chaws Nplog hauv xwb. Ces yog nej mam saib zoo zoo hais tias ua li ne, lub teb chaws Nplog luaj li cas no ces kuv muab piv txwv rau nej hais tias lub teb chaws Nplog tsuas luaj li peb lub xeev teb chaws Amelikas no, peb lub xeev Utah xwb na. Nyob rau Utah thiab lub xeev nyob nim no lub teb chaws Nplog ntawd ces lub teb chaws Nplog loj me me lub xeev Utah, lub xeev Utah. Ces tag nrho daim dawb dawb no ces puav leej yog peb li teb chaws Amelikas. Cov khij ib kab ib kab ntawd ces yog peb nyob rau hauv ces yog cov xeev na. Mas yog li no, kuv yuav muab qhov no coj los tham hais tias ua li ne pej xeem nyob hauv teb chaws Utah los yog lub xeev Utah no nws muaj li cas no ces nyob rau xyoo 2022 ntawd ces lawv muab los mus saib xyuas ces nws muaj li ntawm 3.381 million tus pej xeem nyob rau xyoo 2022 na. Ces hais txog Nplog ne, nyob rau xyoo 2024 kiag no na, lawv muab xyuas ces Nplog muaj 7.769,819 million tus pej xeem nyob rau hauv lub teb chaws Nplog. Ces yog muab hais ces lub teb chaws Nplog no tsuas loj me me peb ib lub xeev nyob rau hauv teb chaws Amelikas no xwb. Es kuv muab coj mus tham qhia rau nej hais tias nws tsuas nws zoo li ntawd xwb na. Mas yog li ntawd leej twg ne, tus uas yuav los mus sawv tus sawv cev nyob rau hauv teb chaws Nplog no ces kuv mam los qhia nej os. Cov no na, tus uas rog uas ntxim tsiv tsawv nyob rau tod mas yog Xab Hais Thoo Loo, yog tus tuav hauv lub teb chaws Nplog. Ces dhau qhov ntawd no ces kuv muab maim khij no rau nej kiag ua no na, es kom nej thiaj li pom tias tus no yog ua nim no tswv tuav lub teb chaws Nplog, yog Thoo Loo nyob rau lub teb chaws Nplog. Ces tus no, yog no kuv tsis paub nws meej tseeb lawm ces kuv mam tshawb rau nej tom qab ntxiv ntawd, yog tus loo tus lwm thawj, nws muaj lub npe hu tias Pa Ni niam Thoj Tub. Ces tus no ces yog tus Cab Lees Nyiaj Pov Hawj, yog tus sau cov cai nyob hauv lub teb chaws Nplog, es nws los mus nyeem cov cai hauv lub teb chaws Nplog na. Ho tus no ces yog tus tuav cov xoo phauj no ces yog peb cov Hmoob ces yog sawv, tus no yog tus sawv cev ntawm Hmoob no ces hu ua nim no Kiaub Ca Lees. Ces ob tug li kuv hais ntawd ces puav leej yog Ca Lees tag nrho tab sis mas lub npe kuj zoo kawg, lub teb chaws tsis Ca Lees xwb na. Nim no kuv muab coj los tham li ntawd rau nej hais tias yog zoo li cas tiag nyob hauv lub teb chaws Nplog na, cov no na. Mas yog li no peb los mus tham txog qhov hais tias ua li Russia puas muaj feem cuam nyob hauv lub teb chaws Nplog? Yes, Russia muaj feem cuam nyob hauv lub teb chaws Nplog na. Russia txoj kev phooj ywg thiab Nplog, txoj kev Nplog liab no, txoj kev phooj ywg ces nyob rau xyoo 1960 li kuv twb hais dhau los rau nej thaum lub 10 hli ntuj tim 7 ntawd ces lawv twb yog phooj yog ywg li ntawd, lawv yog ib co phooj ywg. Ces mam li nyob rau xyoo 1994 ntawd thaum lub 3 hli ntuj tim 9 ces lawv mam los mus xees ib qho ntawd, lawv mam treaty no xees ntaub xees ntawv es kom ruaj ruaj khov nyob rau sab Asia Pacific nyob rau sab tid, lawv mam los ua li ntawd na. Ces yog li ntawd nyob rau xyoo nim no xyoo 2021 dhau tas no thaum muaj kab mob COVID 19 ntawd lawm na. Ces Russia cov tub rog mam li tuaj tu ib qho chaw tod, tuaj clean, tuaj tu qhov chaw tod yuav ua ib lub tshav dav hlau, tab sis mas tej zaum yog ib lub tshav tub rog loj nyob tod. Nws hais tias tshav dav hlau no xwb tiam sis mas yeej yog ib lub tshav tub rog nyob rau tod na. Mas lawv mam tuaj tu tej ntawd ces qhov av ntawd khwv yees li yog 500 hectare av nyob rau tod, yog 500 acre los hectare nyob rau tod. Qhov no yuav build ib qho li ntawd. Ces lawv thiaj mam li los mus training ces tag nrho Nplog cov niag tub rog khib nyiab ntawd ces puav leej los mus xyaum rau ntawm Russia txoj kev qhia lawv na. Li no lawm ces lub nyob hoom no thiaj daj li rau hauv lawm na. Ces nej twb pom hais tias lawv tseem tab tom training nyob rau tod ces Nplog cov tub rog ces puav leej yog nim no Nplog tus yawg koob tuaj qhia lawv na, tuaj qhia lawv ces lub ntawd thiaj daj li rau hauv lawm os. Ces yog li no, nyob rau xyoo 2023 tag los no, thaum lub ib hlis ntuj vas thib 26 no ces ua ntej ntawd xyoo ntawd ces lawv mus tuaj tua uas nim no Ukraine lawm yog tua tua ces o, cov lub thaam tag lauj, tsis muaj lauj no ces lawv thiaj tuaj sau 30 lub, 30 lub lub thaam no nyob rau hauv Nplog na na. Rau qhov tias cov lub thaam no mas nyob hauv Nplog no mas Russia muab pub rau Nplog coj los tiv thaiv teb chaws no yog 30 lub ces Russia pluag pluag ces cov niag ua ntej ntawd ces ua chiv tas ces thiaj coj 30 lub no mus. Tab sis 30 lub no tib co no qub qub lawv ua xyoo 1944 thiab ne na. Ces qub qub na, twb yog ua ntej ntawm Fab Kis thiab Askiv lawv muab Irak rau Nplog thiab ne. Qub li qub os na. Yog li no, cov no ces Russia muab sau mus lawm, es tsis paub hais tias ua chiv tas los zoo li cas. Ces niaj hnub no ces Russia tuaj train Nplog, tuaj mus xyaum rau Nplog kom Nplog txawj, ces Nplog yuav raug mus ua Russia li tub rog nyob rau sab Russia teb ntawd los yog twb mus ib txhia lawm, tiam sis lawv tseem tsis tau mus rau saum qaum rooj vim tias mus saum qaum rooj yuav txhaum teb txhaum chaw ces yog mus qab rooj es ua tub rog ntiav ntshaw ntshaw nyiaj mus ua tub rog ntiav ces lawv yeej mus los qhia rau nej na. Mas yog li no nyob hauv teb chaws Nplog hauv mas cov niag nom tswv no mas tib co nom tswv dag dag tas zaj tas zog li. Qhia nej hais tias yog zoo li cas nej saib qhov no na. แต่ลักลอบเอาทรัพย์สมบัติของประเทศชาติบ้านเมืองไปนี่ พากันเฉยอยู่นี่ ข้าพเจ้าว่าพวกเฮาบ่มีความรับผิดชอบต่อประชาชน ต่อประเทศชาติแนวนี้ แต่เห็นแล้วเป็นหยังบ่พร้อมพากันปฏิบัติ เอามาอ่านสู่กันฟังอยู่สภาในอ่อนแบบนี้นี่ ข้าพเจ้าว่าละอายประชาชนเด้ เพราะว่าเฮามานั่งอยู่นี่เป็นตัวงัวกัน เฮายังจับ Nej twb pom li ntawd puas yog? Tuaj mus thaum lawv tuaj mus nyob rau teb chaws Nplog lawv hais tias lawv yuav pav thab nas yuav kho lub teb chaws Nplog tsis pub lwm haiv neeg, tsis pub neeg sab nraud tuaj mus txiav xyoob txiav ntoo nyob hauv Nplog teb, lawv tseem cia cov neeg no tuaj mus txiav xyoob txiav ntoo nyob hauv Nplog teb thauj lawm. Tab sis pej xeem no mas kov tsis tau kiag, kov ces mag plaub thiab mag teeb meem xwb na puas yog? Ces Nplog lub teb chaws pluag pluag tag zog ces muab qhov no nej saib ntxiv thiab. Pluag npaum li cas? Puas yog? Tib co tas mluaj xwb tab sis pluag pluag tsis muaj nyiaj mus yuav ces tej khau kim ces mus yuav tej khau ib xees no tiag, ib txhais 100 txhiab no ces sib txeeb xwb lauj na. Cov niag tas mluaj ces yuav mus pluag tag npaum nom tswv Nplog yuav tsis muaj nyiaj rau na yom puas yog? O, yuav tsum muaj nyiaj rau cov no es cov no thiaj ua tau hauj lwm rau yus lauj, es yuav mus pluag tag npaum li. Lub teb chaws pluag. Nej saib tus no thiab. 50 พัน พุ้นนี่ แต่ว่าเบิ่ง ก็แม่นค่ะ ຊຸກຍູ້ຜູ້ອື່ນ ຄືໃຫ້ງ່າຍ ເຈົ້າຄືວ່າໃຫ້ຍາກ. ໂອ້ ຊຸກຍູ້ທຳມະດາ ຫາເທົ່າໃດກໍໄດ້. ເຈົ້າຄືບັກເອົາບ່ອນດຽວ. ບ່ອນໃດບ່ອນອື່ນກໍຄືກັນເບິດຫັ້ນແຫຼະ. ນະ ແມ່ນ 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 ຂໍໃຫ້ເຂົາເບິ່ງ ເປັນຫຍັງ. ນີ້ ອັນນີ້ ຄ່າຊຸກຍູ້ 50 ພັນ. Ne, puas yog? Khuj nyiaj, khuj nyiaj ntawm pej xeem coj mus noj mus haus xwb os puas yog? Nws muaj nyiaj nyob qhov twg na? Nws lam tuaj mus nyob tom tej nyuag kev khuj nyiaj xwb na. Peb teb chaws yog hais tias pom li no ntag ces thiab leej twg yog tus qhov no ntag ces sab kiag na puas yog? Ces lub teb chaws Nplog ces yuav mus ua ib lub niag teb chaws os txom nyem thiab txom nyem tsis muaj txoj kev kaub nab ces yuav muaj yog neeg tub sab li no. ມາລະກາຢູ່ບ້ານນ້ຳຊີ ກາຢູ່ຕົວນີ້ເດີ ຂີ່ລົດຄັນນີ້ມາ ກາຢູ່ຈະເລີນ. ນ້ອງຊາຍ ນ້ອງຊາຍຊື່ຫຍັງ? ຮະ? ຊື່ຫຍັງກໍ ເຈັດ ທຸງຈະເລີນເນາະ. Puas yog? Tsis muaj hauj lwm rau pej xeem ua ne ces pej xeem tub sab ne, tub nyiag ne, tus nyuag qaib xwb los tseem mus nyiag tib si na puas yog? Yuav ntxiv tus dab tsi, yuav kho tau lub teb chaws kaub nab dab tsi, sim mus saib ntxiv thiab. Puas yog? Tej vaj tse puas txom nyem heev? Na thaj thiab nyiaj pov, nej cov kev nej yuav pov thaj nas teb chaws na los? Kuv hais puas tseeb rau nej mas los? Kuv hais tseeb tseeb na, na kuv muab qhov twg ces muab tseeb na. Kuv tsis yog hais tias muab tej yam nyuag dog dig xwb es kuv tsis tham ntawm lub qhov ncauj rau nej xwb, kuv yeej muab qhov tseeb tseeb rau nej na. Tag tej no tag nej sim xyuas seb tej kev noj kev haus seb zoo li cas. Ntsia zoo zoo mas los. Pom tej no tag lawm, ces nej thiaj paub tias yog li cas. Nyob hauv lub teb chaws Nplog tsis hais cov niag tas npluaj los tub sab tub nyiag, tsis hais cov niag tas npluaj los pluag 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 twb tsis muaj khau rau. Ib txhais ntawd cov tub lag tub luam ntawd lawv muab coj los mus discount ua ib, no, 100 txhiab no los mas ua pheej pheej yig rau nws rau xwb na yog. Cas yuav mus pluag tag npaum li ntawd na. Tsis muaj khau rau na. Peb tej tub ceev xwm nyob teb chaws Amelikas no mas luag tej khau thiab luag tej khoom mas zoo zoo xwb hov, ci hob xwb na, tsis pluag rau leej twg na, zoo li ntawd lauj na. Yog li no kuv thiaj muab qhov no coj los mus tham rau peb cov niam cov txiv sawv daws. Txhiaj Pov yog tus muab tseeb rau nej sawv daws na, nco ntsoov hais tias peb yog lauj xes li lawm. Leej twg tseem hais tias nws yog company thiab no ces mus nyob rau company lub teb chaws na. Peb yog lauj xes li, peb yog nyob rau lauj xes li. Leej twg xav hais tias, ub, Txhiaj Pov, cas koj yuav mus hais lauj xes li, hais li koj mas tsis yog no ces koj mus nyob tim Nplog teb, mus ua pab niag uas nim no nyob tim Nplog teb tias mus caij cov niag no lawm na. Txhob vam yuav caij tau ib lub tsheb zoo zoo nyob teb chaws Amelikas no na los. Caij dim dawg lawm dim dawg lawm dim dawg lawm no kom muab yus xyob pov nram qab ke xwb ces tiav kam hauj lwm xwb thiab li ntawd xwb. Peb mam sib ntsib dua, nyob zoo.